E Grupp vu Schülerinnen huet am September hir final Expeditioun fir de Mérite Jeunesse gemat. Si hunn eng Kamera matgeholl, fir mat iech hir Erliefnisser ze deelen. Fir d'Finalexpeditioun vum Mérite Jeunesse hu mir decidéiert eng Exploratioun vum Minett ze maachen. Eist Zil war et, méi iwwer d'Geschicht vun der Stolindustrie an de Minnenaarbechter erauszefannen. Zwee Deeg laang si mir duerch de Süde gewandert an hunn owes an Zelter geschlof. Hola aus dem Zelt! Wëllkomm bei UK Goes Campen! Moi, moi wandere mer vun der zweetschéinster Stad an déi schéinst Stad aus dem Süden, vun Déifferdeng bis op Esch. Also wann der iech frot wéi mer schlofen, Sou gesäit et aus. Ganz confortabel. Dat kënnt net op d'Tëlee. Hola! Hello, et ass elo 8 Auer. 8 Auer moies a mer si startklar. Mhm. Sidd der, sidd der och startklar? Ech brauch a sech elo mol eppes klenges z'iessen. Den Outfit of the day. Mir si ready! Woo! Mir starten! Let's go! Nodeems mer moies fréi eis Zelter agepak hunn, ass et vun Déifferdeng aus lass gaangen a Richtung Esch. Mir si beim Bësch. Ech si prett fir bei d'Wëllt Schwäin. Mir gi lo Richtung Belval. Maache mer do eis Mëttegpaus. Eis éischt Etapp vun eiser kultureller Entdeckungsrees waren d'Héichiewen um Belval. Mir maa grad eng Iesspaus wéi dir gesäit. Mir klammen op d'Héichiewen op. Mir huelen de Lift. Nee, mer trëppelen. Nimm zwei well da kann een der ëmmer zwou huelen. Mir si grad op den Héichiewen. Et ass schéin hei, mee ech hu bëssen Höhenangst, dofir bleiwen ech hei. Mir si lo op eisem Camp ukomm a mir riichte lo mol d'Zelt op fir haut den Owend. Mir schlofe lo hei. Sou, mir weisen iech lo wéi dat hei ausgesäit. Hei Riesemesser an hei Champignonen an déi gi do gekappt. Den zweeten Dag ass et vun Esch lassgaangen a Richtung Téiteng. Och hei hu mir eng kulturell Tëschenetapp gemaach. Dëst Kéier am Musée Cockerill am Ellergronn. Dat ass exzellent. Nom Owesiessen hu mir op der Kaart eise Wee fir den nächsten Dag festgeluecht. Mir si lo am Zelt a mir gi lo schlofen, well muer ass en neien Dag a mir hu rëm vill um Programm. Kuckt Iech dat mol un, den Prinz. Zwee UK-Schüler! Ginn der lo och en Stéck mat eis, ha? Mat eis duerch de Bësch. Mir sinn elo am Musée hei am Ellergronn, wou mer e bëssen eppes iwwer d'Aarbechter gewuer ginn. Gewuer ginn. Déi Eben haut si mer elo hei an de Minne fir ze kucken, wéi d'Aarbechter dann hei geschafft hunn. Am Ellergronn. Sou, nodeems mir eis de Musée am Ellergronn ugekuckt hunn, si mir elo Richtung Keel getrëppelt. Lo maache mer eis weider Richtung Téiteng. Exhausted. Mär hunn déi éischt Spuere vun Zivilisatioun fonnt. Do ass endlech Téiteng. No zwee laangen Deeg hu mer och gesond a midd eist Endzil erreecht, d'Téitenger Gare.